Loz-hnoi maaih dauh dorn nzaaux duqv dauh miuc, wuom torngx gan suang njiec daaih, sin zaangc buoz-zaux yoqc tatv nzengc mi'aqv. Mv dauh dorn ninh cingx daaih tengx mbiev jienv. Ninh nzaaux nzengc daaih zorc zorc longx, lunh deix lui-houx daaih tengx zuqv jienv. Mv dauh dorn naaiv ninh se nduqc dauh ndoqc dorn, jomc kouv nyei mienh hnangv. Ninh yaac mv maaih siang-ndie lunh, mv duqv siang-lui-houx. Ninh longc loz-ndie lunh duqv deix loz-lui-houx daaih bun mv dauh miuc naaiv zuqv jienv, dorh mingh an jienv ndau njongc ga'hlen naaic. Ndorm muonz naaic ninh buov hung juangx jienv. Yiem naaic daaih se mv dauh dorn naaiv ninh zoux haaix nyungc ninh yaac m'daaih duqv mv dauh miuc naaiv houc jienv ninh nyei. Naaic ninh se hnoi-hnoi nor deix zuangx lai daaih dorh mingh wuov huaav hei wuov mingh maaic, longc nyaanh longc zinh hnangv. Maaih hnoi maaih dauh gux naaic haaix zanc yaac m'daaih maaiz ninh nyei lai dorh mingh zouv nyanc nyei. Mv baac aeqv, maaih hnoi naaic m'dauh gux naaic ninh gorngv, O dorn aac, meih naaic se gengh ziangh duqv longx nyei, ziangh duqv benx haic nyei. Meih jomc nyei mv baac aeqv, meih maaih qaqv, meih longx henv nyei hnangv naaic m'daaih benx duqv haic aqv. O, wuov maengx laangz wuov dauh, maaih dauh ong wuov, ninh butv zoih haic nyei, haaix nyungc yaac maaih camv, zinh nyaanh yaac maaih camv, biauv yaac hlo yaac jangv, ndau-touv yaac nor deix jangv naaic, ninh nyei nouh gauv yaac nor deix camv. Mv baac aeqv, ninh maaih nduqc nduqc dauh sieqv hnangv. Butv norm baengc naaic ninh nyei sin buoz-zaux naaic cuotv domc daaih, zorc mv longx. Yiem go yiem fatv nyei eix-saeng naaic la'buo daaih zorc ndie, zorc camv haic aqv, zorc mv longx. Dauh ong naaic se ninh nyei auv daic nziouv mi'aqv. Ninh ganh jauv mv dauh sieqv naaiv yiem gau aeqv, yaac aengx longc duqv dauh auv-dorn daaih. Dauh auv-dorn naaic se gengh hnyouv yaac mv benx yietc deix nyei, mv haih hnamv ninh nyei sieqv, mv haih hnamv mv dauh ong nyei sieqv naaiv. Mv dauh ong naaiv ninh zorc gau ninh nyei sieqv mv longx aeqv, ninh cingx daaih mbuox fiev duqv deix zeiv daaih an jienv ndau laangz naaic, nzaanx jienv, naetv jienv ndau naaic laangh hlen. Ninh gorngv se mienh yiem go yiem fatv, haaix dauh daaih zorc duqv ninh nyei sieqv longx nor, ninh laengz jienv bun longc ninh nyei sieqv zoux auv, zoux ninh nyei sieqv-laangh nor. M'dauh gux naaic ninh gorngv mbuox m'dauh dorn hnangv nor liuz aeqv, dauh dorn ninh jangx zuqc, o, yietc gau ndaangc wuov, ninh zuqc aengx butv nyungc baengc. Ninh nyei sin zaangc, ninh nyei buoz-zaux naaic yaac cuotv doqc camv nyei daaih, se gengh kouv haic nyei. Maaih dauh sieqv daaih naaic, gan ninh gaeqv duqv deix ndie daaih bun ninh hopv. Hopv liuz aeqv, se yaac longx mi'aqv. Dauh sieqv naaic yaac fin-jaa sieqv hnangv. Dauh fin-jaa sieqv naaic ninh gorngv mbuox m'dauh dorn, heuc m'dauh dorn naaiv cin-maanc duqv gorngv mbuox haaix dauh m'diuc ndie naaiv nor. Dauh dorn naaic ninh jangx zuqc aeqv, ninh m'deix ndie naaic ninh hopv gau yaac mv gaengh nzengc. Aengx maaih deix ndie-zaa an jienv naaic mbuoqc yaac mv gaengh zouv. Ninh cingx daaih dorh jienv m'deix ndie-zaa naaiv, dorh jienv mingh huaav naaic m'dauh ong naaic buangh m'dauh ong, tov njoux m'dauh ong nyei sieqv nor, zorc m'dauh ong nyei sieqv nor. O, naaic ninh mingh taux naaic gaengh ndaangc aeqv, dauh ong nyei nouh gauv naaic se gengh camv haic nyei, dangh jienv naaic gaengh ndaangc mv bun m'dauh dorn bieqc. Ninh mbuo mv sienx m'dauh dorn haih zorc ndie, haih zorc duqv sieqv longx nor. Dauh dorn naaic ninh se hnangv haaix nor gorngv wuov deix yaac mv muangx. Mv duqv aeqv, ninh se mbengx jienv bieqc yietc siangx waan wuov deix. cuotv ga'hlen mingh ninh baeng zaqc tiux jienv, hungx jienv wuov jiex dauh ong nyei biauv naaic mingh. Ninh funx dingc se ninh mingh buangh wuov dauh ong, tov wuov dauh ong cingx daaih duqv hnangv naaic, gorngv mv duqv deix nouh gauh muangx nor. Yaac binc mingh, yaac binc heuc jienv mingh. Dauh ong naaic ninh haiz ninh cingx daaih cuotv daaih, ninh gorngv maaih haaix nyungc sic fai se nor. Dauh dorn naaic ninh gorngv ninh haih zorc ndie nyei, tov wuov dauh ong bun ninh tengx wuov dauh ong zorc wuov dauh ong nyei sieqv nor. Dauh ong naaic ninh gorngv ninh mv sienx. Ninh nyei sieqv naaic se ba'ziex zong ndie-zaangc aengx guai aengx henv, zuqc zorc mv longx. Zoux haaix nyungc wuov dauh dorn naaiv yaac mv gaengh hoqc jiex ndie-sai. Hnangv haaix nor deix haih zorc duqv ndie, ninh nyei sieqv longx nor. Wuov dauh dorn naaic ninh laengz jienv gorngv taux ninh zorc mv duqv wuov dauh ong nyei sieqv longx nor, wuov dauh ong naaiv oix zoux ninh hnangv haaix nor yaac duqv, oix longc ninh nyei maengc yaac m'daaih duqv nyei nor. Ninh laengz jienv hnangv naaic. Dauh ong naaic ninh hnamv nzengc nyei, ninh gorngv se, O, naaiv ba'ziex zong ndie-sai se yaac zorc mv duqv ninh nyei sieqv longx. Mv zorc nor yaac se m'daaih ga'sien, mbuo duqv yaac haih longx mv haih aqv, sa baav nziex ziangh zuqc wuov daaih mv haih zorc mv longx, jiex mv duqv aqv, mv bei. Hnangv naaic se sueih jienv binc bun wuov dauh dorn mingh zorc gaax nor. Dauh dorn naaic ninh bieqc mingh ninh cingx daaih naaic gaax m'dauh sieqv nyei nouh gauh sieqv naaic, la'buo nyei zouv wuom nyei dorngx yiem haaix ndau. Dauh nouh gauh sieqv naaic ninh gorngv mbuox liuz, wuov dauh dorn naaiv ninh cingx daaih, ninh ganh mingh zouv ndie daaih bun jienv daaih taux daaih bun wuov dauh sieqv hopv. O, ndaamv duqv i buo nauc gen bun wuov dauh sieqv hopv liuz aeqv, gunv zoux daaih buatc deix domc naaic gunv nzaanx jienv mingh, gunv zoux yaac gunv nzaanx jienv mingh. Zoux gau se mv buatc nzengc nyei loh. Wuov dauh sieqv naaiv ninh yaac fingx daaih aqv. Norm ziangh hoc naaic se buatc nzang jienv daaih, nzang jienv daaih, kuh yiem jienv daaih aqv. Dauh sieqv naaiv ninh cingx daaih gorngv waac cuotv daaih, Wuov, laengz zingh haic. Dauh dorn naaic haih zorc duqv ninh longx. Naaic wuov se dauh ong nyei auv-dorn naaic hiuv duqv m'dauh sieqv naaiv zuqc nyungc baengc naaiv, m'dauh ong nyei auv-dorn naaic daaih zorqv sic jauv daaih muang gormx ninh nyei hmien nzengc, muang gormx ninh nyei nza'baengx mba'zorng nzengc. Mv gamh daaih dangh naaic buangh dauh sieqv, mv gamh daaih mangc dauh sieqv. Ninh nyei dauh ong nyei auv-dorn naaic maaih dauh dorn-fun. Dauh dorn-fun naaic se oix m'dauh ong nyei sieqv heix aqv, oix longc zoux auv aqv. Mv baac aeqv, ninh yaac m'daaih mv gamh daaih mangc yietc diqv dien m'dauh sieqv, mv gamh daaih buangh yietc dien m'dauh sieqv. Ninh gorngv se seix zaangc mienh naaiv se maengc jaaix daaih yietv aqv. Ninh buangh m'dauh sieqv liuz aeqv, a'deix nyiex duqv baengc nor, zorc mv duqv longx naaic se ninh gorx-fiqv maengc haic nor. Ninh daaih mv mangc yietc dangh. Maaih wuov dauh dorn wuov ninh zorc duqv m'dauh sieqv longx daaih, jauv m'dauh sieqv gorngv waac, gorngv waac a'kuv jatv nyei nduov m'dauh sieqv jauv jienv ninh jatv yiem naaic. Nduov gau m'dauh sieqv se daaih se jatv a'heiv haic nyei, yiem naaic ciouv sic ciouv jaax. Zoux gau se yaac gengh longx ziangh aqv. Dauh ong naaic ninh haiz wuov dauh nouh gauv sieqv mingh gorngv mbuox ninh, ninh nyei sieqv naaic longx mi'aqv nor. Ninh daaih taux daaih mangc aeqv, ninh gengh se a'heiv haic aqv loh, longx heuc haic aqv. Ninh daaih gorngv mbuox ninh nyei sieqv, Meih oix longc wuov dauh dorn nyei fai se? Gorx-fiev sou daaih naetv jienv wuov ndiev laangh hlen gorngv se haaix dauh zorc duqv sieqv longx nor, gorx bun longc sieqv zoux ninh mbuo nyei auv aqv nor. Ninh nyei sieqv yaac m'daaih oix wuov dauh dorn nyei. Ninh nyei sieqv naaic gorngv se, Gu'nguaaz yaac yie yaac mv hiuv haaix naaiv lorqc, yie se muangx gorx hnangv nor. Ninh gorx se gorngv, O, hnangv naaic daaih longx aqv. Norm ziangh hoc naaic wuov dauh ong ninh cingx daaih mingh lorz mienh mangc hnoi, fun hnoi-nyieqc daaih mbetc diuv bun ninh nyei sieqv longc. Mv dauh dorn hopv diuv longc mv dauh dorn nor. Norm ziangh hoc naaic se mv dauh ong naaiv ninh yaac heuc ninh nyei auv-dorn nyei fun wuov gih maaz tor jienv ninh mbuo nyei cie gan jienv jauv mingh naaic, mingh lorz mienh mangc sou mangc hnoi, mangc ziangh hoc daaih hopv diuv. Mingh taux ndaamv-jauv naaic ninh gorngv mbuox m'dauh dorn-fun naaic, nduov wuov nyei, la'buo mbuo mingh haaix norm norm laangz, haih buangh haaix dauh dauh wuov, heuc la'buo tengx mangc hnoi daaih hopv diuv nor. Dauh dorn ninh a'heiv haic aqv, ninh hnamv daaih se dauh ong mbetc diuv bun ninh hopv, bun ninh longc wuov dauh ong nyei sieqv nor. Dauh ong ninh gorngv, Mv zeiz oc. Dorn aac, meih hnamv gaax, nyei sieqv ninh mv longx, ninh butv baengc. Meih horpc mv gaamv dorh meih nyei hmien mingh mangc yaac ninh. Ih zanc naaiv se yie oix mbetc diuv daaih bun wuov huaav laangz wuov dauh dorn wuov ninh daaih tengx zorc duqv nyei sieqv longx wuov dauh dorn wuov, yie bun nyei sieqv longx wuov dauh hnangv oc nor. O, dauh dorn-fun se hiuv duqv ninh mv duqv longx. Ninh zuqc njiec hnyouv daaih ninh hoic mv dauh ong aqv. Ninh baeng ninh nyei nzuqc dorn daaih yietc nzopv mv dauh maaz nyei gu'kuotv naaiv. Liuz ninh biu njiec ndau nyei. Mv dauh maaz daaih tor jienv mv dauh ong nyei cie-longx tiux biaux loh daaih nor deix mingh. Jauv yuonh nyei nor yaac mv hnangv haaix nor daaih maaih maanc mingh daaih nor tiux jienv mingh yaac cie yaac mv haih mbaang. Mingh gau se buangh zuqc la'bieiv camv daaih jauv lorngv daaih aqv. Cie ndaaix mingh yietc bung, maaz ndaaix mingh yietc bung ndortv wuov ndiev, jauv-kamx wuov ndiev ndongc haaix nyei go, ndongc haaix nyei ndo nyei. Dauh dorn naaic ninh mingh taux mingh, ninh mangc mangc deix yaac, o, buatc liemh mienh liemh cie daaih zong wuov ndiev mbaengx-ndiev nyei. Ninh nzuonx aqv. Nzuonx mingh gorngv mbuox mv dauh ong nyei sieqv, gorngv mbuox ninh nyei muoc wuov, ninh nyei muoc naaic se dongh dauh ong nyei auv-dorn. Gorngv mv dauh ong daic nyei aqv, mingh gau se ndortv mbaengx daic nyei aqv, lorz mv buatc sei nor. Norm ziangh hoc naaic ninh se heuc ninh nyei muoc jauv jienv ninh i muoc fun mbenc hnyouv daaih nduov mv dauh sieqv longc aqv. O, mv dauh, ninh nyei dauh ong nyei auv-dorn naaic mingh taux gorngv mbuox mv dauh ong nyei sieqv, Sieqv aac, meih nyei gorx aeqv, mingh gau se ndortv mbaengx lorz mv buatc nyei aqv. Mv baac aeqv, meih norm biauv naaiv, mbuo norm biauv naaiv yaac hlo haic nyei, mienh camv haic, zinh nyaanh yaac camv. Naaiv mbuo oix zuqc lorz dauh mienh jangc mienh daaih gan mbuo zoux ziouv. Ndaangc wuov meih nyei gorx daaih gorngv ziangx nyei aqv. Ninh hitv naaiv mbuo se mbetc diuv daaih hopv aqv, bun meih longc nqox. Liuz maaih dauh jangc dorn daaih zoux ziouv nor. Dauh sieqv naaic ninh daaih laaic se ninh nyei maa faix naaic gorngv taux huaav zorc ndie ninh wuov dauh dorn nor. Ninh daaih laengz jienv waac aqv, hnangv naaic se heuc ninh nyei maa faix naaic gunv mbetc diuv bun ninh mbuo hopv aqv nor. O, mv hiuv duqv se la'buo i muoc fun mbetc diuv hopv. Taux ziangh hoc baaix dorngh aqv, m'dauh ong nyei sieqv naaic ninh cingx daaih hiuv duqv m'deix i muoc fun naaic la'buo nduov ninh nyei aqv. Ninh aav lamh baaix dorngh naaic la'buo zorqv deix ndie, ndie-njormh an jienv naaic, ndie-meih an jienv naaic, ndau wuov diuv nduov m'dauh sieqv hopv liuz aeqv, taux norm ziangh hoc baaix dorngh naaic m'dauh sieqv daaih mau mau maiv mau hnangv, mv maaih qaqv, yaac mv haih gorngv waac aqv. O, norm ziangh hoc se baaix dorngh nor jangv baaix duqv yietc baaix hnangv. Mv huaav m'dauh zorc ndie m'dauh dorn naaiv ninh cingx daaih hiuv duqv aeqv, ninh yaac noic mv duqv ov. Naaic hitv naaic se ninh buov jienv hung, ninh hnyouv hnamv haaix nzauh haic nyei. Ninh nyei auv mv baac aeqv, Maaih mienh yaac aengx caangv ninh nyei auv longc aqv, ninh haiz nzauh yiem naaic hnamv. Ninh daaih taux naaic daaih mangc gau, hnamv bieqc mingh naaic gaax ninh nyei auv coux haaix nyungc aqv, yaac laengz jienv waac longc ninh, setv mueiz yaac aengx longc ganh dauh nor. Yiem daaih aengx zuqc m'dauh nduov wuov nyei dauh ong nyei auv-dorn nyei fun naaic, doix jienv longc nzengc qaqv mborqv wuov haav m'dauh zorc ndie dorn naaic, mborqv nda'haaix nyei mun zunc nzuonx mingh. Ninh nzuonx mingh ninh buov hung yiem naaic baaix, yiem naaic hnamv nzauh aqv. Norm ziangh hoc naaic cingx daaih dauh fin-jaa naaic ninh cingx daaih hiuv duqv. Ninh cingx daaih hinc cuotv mv huaav la'buo nyei dauh sieqv mbuo nyei biauv wuov daaih. Dauh sieqv mbuo naaic zuqc m'dauh i muoc fun yaac m'dauh sieqv baaix dorngh, jangv baaix duqv yietc baaix aqv. Dauh fin-jaa naaic ninh daaih taux naaic bingx jienv naaic mangc naaic fin-mienh naaic se mienh mangc mv buatc ninh. Ninh se zoux nziaaux nda'haaix nyei hlo, buatc ndau-buoqv haaix nyungc biauv naaic haaix nyungc ninh yaac daaih buatc ndaai nzengc. Wuov gengh se hiuang haic nyei, zoux nziaaux daaih gengh se wuv wuv nyei hiuang haic nyei. Mv duqv la'buo i muoc fun cingx daaih dingh daaih mv gamh baaix dorngh mingh aqv. Dorh m'dauh sieqv naaiv nzuonx huaav ninh nyei coux bueix jienv. Dauh ong nyei auv-dorn naaic ninh gorngv viv naaic aqv. Se baav dauh ong daic mingh aqv, ninh nzuonx daaih jauv siou nor, zoux nziaaux daaih buatc hnangv naaic nor gamh nziex haic nyei. Zoux gau dauh fin-jaa naaic ninh nzuonx huaav biauv mingh ninh cingx daaih oix gorngv mbuox m'dauh dorn, heuc m'dauh dorn longc qaqv nyei mingh njoux m'dauh sieqv. Ninh yaac fin-mienh hnangv ninh mv cuotv daaih gorngv duqv benx waac. Ninh mv oix cuotv daaih, mv oix hinc cuotv daaih gorngv waac. Dauh dorn zueiz jienv wuov dieh nzauh nzauh nyei yiem wuov dieh hnamv aqv. Dauh ong cingx daaih zoux yietc baang nziouv nyorng jienv faaux naaic dieh daaih. Deix nziouv naaic se gapv zunh mbaiv mbaaih nyei benx nzaangc daaih yiem jienv naaic dieh. Heuc m'dauh dorn gaanv mingh njoux wuov dauh sieqv nor. O, dauh dorn ninh mangc mangc deix nzaangc, ninh cingx daaih hiuv duqv, ninh gorngv, naaiv se fin-jaa mbuox ninh njoux dauh sieqv aqv nor. Ninh cingx daaih baeng zaqc mingh taux huaav norm biauv mingh, ninh yaac norm ziangh hoc naaic mienh daaih hopv diuv camv haic nyei. Ninh cingx daaih njapc qangx njapc qangx bingx jienv bieqc mingh. Bieqc mingh lorz buatc m'dauh sieqv nyei gen naaiv, m'dauh sieqv nyei nouh gauv naaic cingx daaih souv jienv naaic ga'hlen gorngv mbuox m'dauh dorn. Heuc m'dauh dorn gan jienv ninh mingh, ninh dorh m'dauh dorn mingh lorz m'dauh sieqv nor, mingh taux m'dauh sieqv nyei coux naaic mingh aqv. Dauh nouh gauv sieqv naaic ninh cingx daaih heuc m'dauh dorn gaanv nyiex jienv m'dauh sieqv biaux aqv. Maaih haaix nyungc ninh daaih yiem naaic nduov wuov nyei nduov wuov deix nor. Dauh dorn naaic ninh nyiex jienv dauh ong nyei sieqv biaux aqv. Biaux gau se taux huaav biauv daaih. I dauh zueiz jienv naaic ninh zorqv wuom daaih bun dauh sieqv hopv, dauh sieqv cingx daaih fingx daaih. Fin-jaa yaac aengx zoux m'deix nziouv faaux naaic dieh daaih mbaiv mbaaih wuov benx nzaangc daaih. Mbuo gaanv baaix dorngh aqv nor. Dauh dorn jangx dauh sieqv naaic cingx daaih mangc buatc m'deix nzaangc, la'buo i dauh cingx daaih baaix dorngh. I dauh buov jienv hung naaic la'buo yaac daaih baaix dorngh aqv, baaix baac dorngh aqv. Ong, hitv naaic se huaav biauv naaiv, deix i muoc fun naaic la'buo yaac mienh daaih hopv diuv camv haic aqv, la'buo aengx hnamv jienv mingh heuc siang-mienh cuotv daaih baaix siang-dorngh aqv nor. Bieqc norm gen mingh lorz siang-mienh naaiv se buatc m'dauh nouh gauv sieqv zorng jienv siang-mienh nyei lui-houx. Mangc hien naaiv yaac buatc m'dauh nouh gauv sieqv hnangv, yaac mv zeiz siang-mienh, mv zeiz wuov dauh sieqv, dauh ong nyei sieqv nyei. La'buo daaih nyau jienv m'dauh nouh gauv sieqv mborqv yietc donx ndongc haaix nyei siang. Mborqv gau mun haic m'dauh nouh gauv sieqv naaic ninh ngaih mv duqv. Ninh se daaih gorngv mbuox, gorngv wuov dauh dorn nyiex jienv m'dauh ong nyei sieqv mingh huaav dauh dorn nyei biauv nyei aqv nor. Mv nzunc siangx aeqv, deix i muoc fun naaic ninh mbuo cingx daaih heuc ndau, dauh domh jien gunv njiec la'buo norm deic-bung naaic, dauh domh jien yaac daaih daaih naaic hopv diuv. Mbuox jienv dauh domh jien dorh jienv baeng mingh huaav dauh dorn nyei biauv wuov. Mingh taux se maaih deix baeng camv haic nyei, maaih deix yaac qam jienv dauh dorn, tor jienv dauh dorn mingh, maaih deix yaac nanv jienv dauh siang-mbuangz siang-mienh nyei i jieqv buoz naaic. Ninh mbuo hnamv jienv dorh mingh zoux cunv dauh dorn aqv. Liuz aeqv, dorh dauh dorn mingh wuonx loh nor. Maaih dauh sieqv ninh mbuo dorh nzuonx huaav biauv mingh aengx baaix siang-dorngh nor. M'hitv naaic se mv duqv aqv. Dauh fin-jaa naaic ninh muangx daaih hnangv naaic se aa dangh mv deix dorn naaiv ninh mbuo daaih zuqc, mv dauh dorn daaih zuqc wuov deix zoux cunv aqv nor. Dauh fin-jaa naaic cingx daaih hinc benx yietc dauh domh jien yiem nitv hungh diex hoc cuotv daaih yiem naaic gorngv waac. Ninh gorngv ninh se domh jien yiem wuov jiex nitv hungh diex wuov dungx da'yietv wuov dauh jien wuov nor. Ih zanc ndau gunv ndau nor deic-bung dauh jien naaic ninh se gauh faix. Ninh cingx daaih gamh nziex, ninh gorngv, Ov, ninh daaih zuqc muangx, dongh muangx jiex dauh domh jien gorngv nyei waac. Mv zuqc siangx aeqv, dauh dorn naaic ninh zorc ndie dorn naaic ninh cingx daaih gorngv se, Ov, ndaangc wuov dauh sieqv naaic se zuqc dauh sieqv nyei gorx laengz jienv bun dauh sieqv ninh longc, ninh mbuo zoux i gox aqv. Ih zanc naaic se m'deix i muoc fun naaic ninh mbuo njiec heuv daaih nduov hnangv, ninh mbuo daav seix eix daaih nduov hnangv. Naaic ninh mbuo nduov m'dauh sieqv longc, ninh mbuo nyei heuv yaac m'daaih mv longx lorqc, daaih zoux cunv mienh haic nyei. Heuc m'dauh domh jien naaiv se oix zuqc zorqv m'dauh i muoc fun mbuo mingh wuonx aqv nor. Deix i muoc fun naaic ninh mbuo cingx daaih aengx gorngv, Ov, naaic mv zeiz naaic dongh wuov maengx zorc ndie m'dauh dorn naaic. Huon gorngv hnangv naaic se ziangv ziangx ninh mbuo dauh ong daaih laengz jienv bun dauh sieqv ninh longc hnangv. Mv zeiz gorngv bun zorc ndie wuov dauh dorn longc. Hnangv dauh dorn naaic ninh gorngv se dauh ong laengz jienv bun dauh dorn zorc ndie dauh dorn longc. Wuov naaic aeqv, wuov dauh ong yaac daic nyei aqv. Mv maaih haaix dauh duqv haiz dauh ong nyei waac, heuc ninh mbuo mv dungx maaih dauh sienx nor. Norm ziangh hoc naaic m'dauh ong naaic ninh ndortv njiec wuov ndiev mbaengx-ndiev mingh yaac ndorpc mun nyei mv baac aeqv, duqv ndau laangz mienh ninh mbuo mingh gaeqv ndie, ninh mbuo ciepv buatc naaiv ninh mbuo yaac njoux dorh nzuonx daaih zorc longx daaih. Doix jienv norm ziangh hoc m'dauh ong naaic ninh cingx daaih daaih mbiaangx naaic daaih ninh gorngv, Meih gorngv yie daic ni, yie mv daic maah, yie yiem naaiv hnangv nor. Dauh dorn ninh cingx daaih buatc dauh ong aeqv, uv, gamh nziex aqv, sin ndongc zinx nyei. Dauh ong ninh cingx daaih gorngv nzengc mingh, gorngv mbuox m'deix jien naaic, dongh dauh dorn naaic hoic ninh zoux maaz tiux, zoux ninh nyei cie njangx ndortv wuov ndiev mbaengx-ndiev mingh. Ninh mv baac ninh duqv mienh njoux ninh cuotv daaih hnangv nor, mv zeiz ninh yaac daic nyei aqv nor. Mv zuqc siangx naaic cingx daaih deix domh jien naaic bun buoqv baeng naaic zorqv m'dauh dorn dorh mingh wuonx. Maaih ninh nyei muoc wuov, m'dauh ong nyei auv-dorn wuov yiem wuov jiex biauv hnangv lorqc. Dauh ong naaic ninh nzuonx wuov jiex biauv mingh, buatc ninh nyei auv-dorn zueiz jienv gu'nyuoz biauv, ndaaih haaix nyei njien-youh. Dauh ong fongv gaengh cau zaux bieqc mingh, uv, ninh daaih laaic se m'dauh ong naaiv se mienv hnangv, daic mingh, ninh nyei wuonh mbaeqv nzuonx daaih haeqv ninh nor. Ninh daaih gueic bueic baaix baaix nyei tov, Tov aav, meih mv dungx daaih zoux haeqv yie. Zuiz se mv zeiz yie oc. Naaic zuiz se dongh wuov dauh nyei fun wuov zoux meih zoux doqc zoux cunv meih hnangv, naaic mv zeiz yie zoux nor. Dauh ong naaic ninh cingx daaih souv jienv naaic. Norm ziangh hoc naaiv dauh ong nyei sieqv jauv jienv wuov dauh zorc ndie dorn wuov yaac m'daaih aengx taux naaic daaih yietc jauv bieqc, bieqc nqa'haav deix dien m'dauh ong hnangv. Ninh mbuo souv jienv naaic gorngv, m'dauh ong nyei auv-dorn naaic ninh cingx daaih hiuv duqv m'dauh ong naaiv yaac mv zeiz gorngv janx-daic aqv, naaic se zien mienh hnangv. Dauh ong nor gorngv, Meih gengh oix yie daic haic oc aqv nor. Ov, ninh nyei auv-dorn se gorngv, Ong aac, tov meih aqv, tov zuiz yie, mv zeiz yie zoux cunv meih. Naaic yie wuov dauh fun hnangv, mv zeiz yie zoux cunv meih nor. Dauh ong nyei sieqv bieqc daaih cingx daaih gorngv nzengc mingh mbuox mv dauh ong. Dauh ong ninh muangx nzengc, ninh cingx daaih hiuv duqv ninh nyei auv-dorn naaic mv benx mienh oc. Daaih hnyouv mv zingx. Mv nzunc siangx ninh cingx daaih zorqv ninh dauh auv-dorn guangc mingh mv longc aqv, zunc cuotv ninh mbuo norm biauv mingh, mv bun yiem naaic. Liuz aeqv, mbenc diuv ndongc haaix nyei hlo daaih, hopv cing-mienh yiem go yiem fatv daaih naaic, gan ninh nyei dorn, gan ninh nyei sieqv laangh, ninh nyei sieqv naaic mbenc diuv daaih hopv. Hopv baac diuv liuz se mv dauh ong naaiv ninh zorqv ninh nyei nyaanh camv nyei daaih gengh se maaiz duqv hueiv camv haic nyei ziex mbuoqc ziex cin mbuoqc, ziex cin jaan. Daaih an jienv naaic zoux yietc mbuoqc yietc mbuoqc faix nyei hoc. Bun wuov loh, ndorm buoqv laangz mienh naaic se haaix dauh ninh yaac m'daaih bun. Yietc huov ninh bun mbuoqc, yietc huov bun mbuoqc. Bun nzoiv nzengc ninh heuc ninh nyei laangh naaic, meih mangc longx oc, meih ganh goux longx. Bun mienh se bun nzoih nyei mbuonv, zeiz gorngv se maaih dauh baav mv duqv nor se mv kuei zuqc mienh yaac mv benx oc, maaih zuqc bun nzoih mingh nor. Naaic ninh baeqc baeqc wuov nyei ninh ziangh zuov baeqc bun hnangv. Bun mienh daaih zoux fiou yiem gong eix leiz hnangv naaic. Liuz aeqv, ninh nyei laangh naaic cingx daaih gorngv mbuox ninh nyei ong-daa, norm miuc naaic se lui-houx yaac loz nyei hnangv. Ninh oix fioux longx nyei norm miuc, oix zorc longx norm miuc daaih zoux longx biauv nyei, zoux longx miuc-biauv, juangc longx norm miuc nor. Ninh nyei ong-daa cingx daaih bun zaangc nyei mienh mingh naaic zoux wuonc longx norm miuc, zoux longx norm miuc-biauv lunh siang-lui-houx daaih bun dauh miuc zuqv jienv yiem naaic buov hung ndorm muonz juangc jienv. Yiem naaic daaih se ninh mbuo daaih yiem longx aqv, daaih duqv baengh orn jienv daaih. Mv diuh gouv naaiv yie aengx gorngv nzengc mbuoqc naaiv oc. Yie aengx gorngv bieqc da'nyeic diuh. Loz-hnoi naaic se maaih i hmuangv mienh orn jienv jaa, mv gaengh lauh camv aeqv, ninh nyei auv yaac maaih sin aqv. Zoux gau ninh nyei auv aav lamh taux ziangh hoc yungz gu'nguaaz aqv. Ninh nyei nqox cingx daaih gorngv heuc ninh nyei auv yiem biauv. Ninh mingh wuov jiex lomc mingh corngx lomc gaax buonv duqv deix lomc nyei orv daaih liouh jeiv deix ninh nyei auv naaic yungz gu'nguaaz nor, bun ninh nyei auv nyanc. Gorngv hnangv naaic, ninh nyei auv yiem biauv zuov ninh nyei nqox aqv. Ninh nyei nqox se ndaam jienv congx mingh wuov jiex lomc mingh corngx lomc aqv loh. Mingh gau se haiz lauh haic aqv. Ninh nyei auv naaic se ganh yiem biauv. Zoux gau yaac taux ziangh hoc yungz gu'nguaaz aqv, yaac mv haiz ninh nyei nqox nzuonx nyei. Ninh nyei auv naaic ninh ganh ngauv ngauv nyei heuc ndau laangz mienh, heuc mienh daaih tengx ninh nzaaux gu'nguaaz, tengx ninh zorqv gu'nguaaz. Heuc yaac mv maaih haaix dauh haiz nyei, ninh nyei biauv yaac yiem leih go nyei, yiem saa nyei hnangv, nitv ndau laangz mienh. Zoux gau mv duqv, ninh nyei auv ganh da'maanc yungz duqv guaax cuotv daaih. Ninh ganh nzaaux guaax, ninh ganh biou jienv gu'nguaaz, dorh jienv mv dauh guaax hlo aqv. O, gunv zoux gunv hlo, mv buatc ninh nyei nqox nzuonx nyei, ninh haiz nzauh haic. Lungh hnoi lungh muonz hopv jienv gu'nguaaz ndau, ganh jauv gu'nguaaz gorngv waac-ndoqc hnangv. Guaax mv gaengh haih gorngv waac lorqc, ninh oix duqv gorngv bun guaax muangx. Gorngv, Ngingh aac, aa gorx, oix buatc ngingh nyei hmien haic nyei. Mv baac yaac mv bei duqv mingh gau ndoqc naaiv nyei lauh. Mv buatc nzuonx daaih mangc ngingh. Bei duqv aeqv, gorx mingh gau se hnangv haaix nor nyei aqv. Longx ciouv yaac mv bei nyei. Aa maa nzauh haic nor. Daaih nor deix lungh hnoi naaic ninh ganh dorh jienv gu'nguaaz ninh ganh yiem wuov ndau mangc mangc gu'nguaaz ninh ganh nzauh daaih wuom-mueic ndiepv aqv. Hnoi jiex hnoi, hnyangx jiex hnyangx, daaih nor deix zoux, zoux gau, dorh gau mv dauh guaax hlo aqv, duqv benx houh saeng dorn duqv 20 hnyangx aqv. Ninh nyei maa se yaac m'daaih gox aqv, benx yietc dauh gux aqv. Naaic hitv naaic mv dauh dorn naaic ninh cingx daaih gorngv, Aa maa aac, yie hlo aqv. Yie mbenc ziangx jorng-zinx, mbenc ziangx forng. Yie mingh wuov jiex gemh lorz aa gorx aqv maa aac nor. Ninh nyei maa gorngv, Dorn aac, naaic se gemh jangv haic nyei, hieh zing yaac maaih camv haic naaic. Meih yaac mv gaengh hlo mbu'ziex, meih jangx benx houh saeng dorn hnangv, meih jangx hlo daaih nyei mienh hnangv. Meih mv gaengh mingh jiex gemh. Aa maa haiz bungx mv duqv hnyouv, mv oix bun meih mingh nor. Dauh dorn naaic ninh gorngv, heuc ninh nyei maa mv dungx nzauh haic. Ninh hnamv daaih nyungc ninh nyei gorx se yiem wuov jiex lomc haaix norm dorngx wuov. Guoqv liangc yiem longx nyei hnangv, ninh mingh taux guoqv liangc se njoux duqv ninh nyei auv-gorx cuotv nyei nor. Ninh maa gorngv, Hnangv naaic mingh se mingh maah. Mingh aeqv se maanc mingh maanc mangc ov, maanc mingh longx ov nor. Ninh heuc ninh nyei maa mv dungx nzauh, gunv maanc yiem biauv zuov nor. Hnoi naaic se biou jienv hnaangx, mbetc jienv ninh nyei jorng-zinx, ninh nyei forng dorh jienv mingh loh. Cuotv jauv se hungx jienv wuov jiex domh gemh maeng ndiev mingh aqv. Mingh gau bieqc taux m'jiex naaic domh gemh naaic, buangh zuqc norm norqc mbatc mbui yiem naaic heuc. Norm mbatc mbui naaic ngaeqv ngaeqv zaeqv zaeqv nyei naaic heuc, haih gorngv mienh waac nyei. Njongc ganh njoux yie oc, njongc ganh njoux yie. Njoux duqv cuotv daaih oix tengx haaix nyungc yie yaac tengx duqv nyei nor. M'dauh dorn naaic ninh mingh taux naaic mangc aeqv, o, daaih maaih norm jaang njapv jienv norm mbatc mbui yiem naaic, za'zeh za'zeh naaic noic mv duqv ndutv. Dauh dorn naaiv ninh cingx daaih maeqv norm jaang, norm mbatc mbui cuotv duqv daaih. Norm mbatc mbui yaac ndaaiv faaux gu'nguaaic, meih ndiux jienv gu'nguaaic ndiangx-nquaah. Ninh gorngv se laengz zingh m'dauh dorn njoux duqv ninh cuotv daaih. Naaic gaax m'dauh dorn oix longc haaix nyungc fai se oix hiuv haaix nyungc, ninh daaih mbuox, ninh daaih bun nyei nor, ninh daaih tengx nyei nor. Dauh dorn naaic ninh gorngv, Meih mv haih tengx duqv yie lorqc. Yie nyei aa gorx mingh daaih naaiv gemh buonv orv daaih gau duqv 20 hnyangx aqv, mv buatc nzuonx. Yie daaih lorz yie nyei aa gorx hnangv nor. Norm mbatc mbui naaic ninh cingx daaih gorngv, O, meih nyei aa gorx daaih buonv orv, mv buatc nzuonx nor, hnangv naaic yie tengx duqv meih nyei maah. Yie hiuv duqv meih nyei aa gorx yiem haaix ndau nyei maah nor. Dauh dorn ninh gorngv, Uv, hnangv naaic longx haic aqv. Meih njongc ganh mbuox yie nor. Norm mbatc mbui naaic ninh cingx daaih gorngv, Meih nyei aa gorx naaic se ninh daaih buonv orv mv buatc nzuonx nor, naaic ninh mingh taux huaav wuov norm horngz wuov. Norm horngz naaic se maaih dauh hieh zing yiem naaic, hieh zing nyei biauv yiem naaic. Haaix dauh taux naaic mv baac aeqv, hieh zing ninh zoux fatv. Mienh hngongx nzengc mingh bieqc naaic mingh aeqv, benx biangh, nqoi biangh daaih yiem jienv naaic norm hieh, dauh hieh zing nyei hun naaic oc nor. Naaic se jienh nyei, dauh hieh zing naaic se guaix haic, ninh nyei fatv hlang haic oc. Meih mingh mv duqv oc. Meih mingh nor meih daaih aengx benx hnangv meih nyei gorx nor hnangv nor. Dauh dorn naaic ninh gorngv ninh mv gamh nziex. Ninh baac ih ninh daaih njoux ninh nyei gorx ninh se mv gamh nziex. Dauh mbatc mbui naaic ninh gorngv, heuc mv dauh dorn naaic mingh taux naaic nor se buangh zuqc dauh sieqv yiem jienv naaic. Mv dauh sieqv naaic ninh biomv haaix ndongh fu, kuh muangx haic nyei. Mv dauh dorn fai se haaix dauh yaac m'daaih dungx wuov. Mingh taux naaic haiz zuqc mv dauh sieqv nyei haaix ndongh fu nor aeqv, mbuo la'kuqv njormh aqv. Mbuo la'kuqv njormh a'deix se mbuo ziangh zuqc wuov bieqc norm hun naaic, dauh hieh zing nyei hun naaic yaac mbuo ganh benx biangh daaih yiem jienv naaic, benx miev benx biangh daaih yiem jienv naaic aqv nor. Jiex duqv mv kang nor, mbuo muangx liuz mv dauh sieqv nyei haaix ndongh fu aeqv, mbuo mv njormh, mbuo daaih nganh ngaih jienv mv baac mbuo mv oix mv dauh sieqv, mbuo mv njormh nor mv baac aeqv, jiex duqv mv kang mingh nor, yaac aengx buangh zuqc fin-jaa aqv. Fin-jaa ninh bungx kuaaiv ndie daaih damh jienv ndau ninh longc fatv zoux. Zoux mbuo oix njormh loh, zoux mbuo oix njormh daaih se meih jienv mingh hnangv, mbuo mv haih fingx aqv. Gunv zoux se gunv lauh a'deix nor, mbuo yaac mv haih fingx ziangh, mbuo yaac benx miev benx nqoi biangh daaih yiem jienv dauh hieh zing nyei hun naaiv aqv nor. Dauh dorn naaic ninh cingx daaih gorngv, Ov, hnangv naaic se ninh da'maanc ngaih jienv. Ninh nzaaux norm la'bieiv laaix nyei daaih dorh jienv mingh. Mingh taux naaic buangh zuqc m'dauh sieqv jauv m'dauh hieh zing naaic zoux ninh nor se ninh oix njormh nor, nyungc ninh zorqv naaic la'bieiv laaix daaih gatv ninh nyei buoz, gatv ninh nyei zaux munv nyei wuov nzunc siangx ninh mv njormh aqv nor. Ninh gorngv hnangv naaic. Ninh mingh se m'dauh m'norm mba'mbui mbui naaiv gan jienv ninh mingh. Mingh taux huaav naaic, m'dauh sieqv naaic se m'dauh hieh zing. Hieh zing zorqv mienh nyei sieqv daaih taux naaic, hieh zing yaac longc faatv zoux m'dauh sieqv naaiv, benx m'dauh sieqv muangx ninh mingh. Heuc m'dauh sieqv biomv haaix ndongc fu daaih nduov mienh oix m'dauh sieqv, nduov mienh bieqc norm hun mingh, se zoux faatv benx miev mingh hnangv naaic, benx biangh mingh yiem naaic. Dauh dorn naaic ninh taux naaic ninh muangx muangx m'dauh sieqv biomv haaix ndongc fu. Ninh muangx se gengh korv-lienh, kungx muangx haic nyei. Mv baac ninh kungx jangx jienv ninh nyei gorx, kungx jangx jienv daaih njoux ninh nyei gorx hnangv. Ninh yaac mv oix m'dauh sieqv, ninh yaac mv zuqc m'dauh sieqv nyei haaix ndongc fu nduov duqv ninh njormh, nduov duqv ninh la'kuqv. Dauh sieqv gorngv, Ov, gorx aac, meih gengh se henh haic aqv. Yietc liuz taux ih zanc yie mv gaengh buatc jiex, mv gaengh maaih jiex yietc dauh muangx nyei haaix ndongc fu, yaac ngaih duqv, yaac mv oix yie hoc, yaac mv oix njormh hoc hnangv naaic. Dauh dorn naaic ninh cingx daaih gorngv, Yie daaih njoux nyei gorx hnangv. Yie da'maanc ngaih jienv yie oix njoux taux duqv nyei gorx mingh. Ninh cingx daaih naaic gaax m'dauh sieqv naaic hiuv duqv ninh nyei gorx zuqc hieh zing zorqv wuonx haaix ndau nyei fai nor. Dauh sieqv naaic ninh gorngv se, Ov, naaic meih nyei gorx se dongh ndau deix jiex maengx deix biangh naaiv. Deix biangh naaic mv daan meih nyei gorx lorqc. Naaic yietc kaaix naaic mbuo mienh mingh buonv mbopv buonv nziev naaic, la'buo mingh corngx lomc nyei mienh daaih taux naaiv zuqc hieh zing zoux benx buov miev buov biangh nzengc naaic. Naaic se camv haic nyei, mv zeiz gorngv yietc dauh meih nyei gorx ganh ov, naaic baav lienh ziex ziepc dauh nor. Gorngv baac aeqv, dauh dorn ninh naaic gaax wuov hieh zing yiem haaix, ninh hnangv nor deix mborqv duqv hieh zing. Dauh sieqv naaic ninh se gorngv hieh zing naaic se yiem wuov qaqv maengx meih buatc jiex nor biauv wuov aqv. Naaic ninh se meih mingh mv duqv ninh ov, meih mingh taux aav lamh aav lamh taux naaic ninh zoux meih oix njormh aqv. Dangh meih njormh dangh meih se daaih aengx benx meih nyei gorx mbuo nor wai biangh aqv nor. Ninh ziouc da'maanc jangx jienv gan jienv jauv naaic mingh norm mbatc mbui yaac ndaaix gan jienv gu'nguaaic ninh nyei m'nqorngv mingh. Mingh taux jiex maengx naaic aav lamh taux norm biauv aeqv, dauh hieh zing se benx daaih yietc dauh gux gox ndongc haaix nyei a'mangc nza'baengx laiv laaic m'zing daaih zieqv ciux wuov a'mangc gau aqv. Ninh zoux faatv daaih benx mouc huaatv jieqv nyei daaih hungx jienv m'dauh dorn daaih. Dauh dorn daaih oix njormh, oix njormh jienv mingh aqv. Zueiz ndau zueiz mv jienv, sou ndau sou mv jienv, ziex siangx ziex siangx, oix njangx oix njangx aqv. Norm mbatc mbui daaih kungx heuc jienv, Dorn aac, meih mv dungx la'kuqv njormh. Jangx longx oc, jangx longx, jangx longx, mv dungx la'kuqv njormh nor. Dauh dorn naaic ninh daaih zorqv la'bieiv laaic daaih ziex gatv, ziex gatv ninh nyei buoz, ziex gatv ninh nyei zaux. Gatv gau se cuotv nziaamv liuz lungz louc nyei. Dauh hieh zing naaic ninh bungx ninh duqv kuaaiv ndie, ndongc haaix nyei ndaauv njiec daaih damh jienv naaic. M'kuaaiv ndie naaic se guaih qauv haic nyei zoux. Dauh guaih hieh zing nyei faatv douc yuoqc daaih yiem naaic aqv. Nduov wuov dauh dorn naaic ninh da'maanc gatv gau ninh nyei buoz-zaux se cuotv nziaamv ba'laqv camv haic nyei ndiepv njiec naaic. Zuqc m'kuaaiv ndie mingh se gengh yietc kuaaiv ndie zuqv siqv nzengc aqv. M'kuaaiv ndie naaic se ngaih mv duqv mienh nyei nziaamv naaic, mienh nyei nziaamv saauv ndiepv njiec naaic hnangv. Camv daaih hnangv ninh se hieh zing nyei faatv naaic ninh mv laangh mv lingh aqv. Mv nzunc naaiv hieh zing naaic ninh zoux mv duqv faatv daaih, zoux mv duqv mouc daaih aqv. Zoux mv duqv dauh dorn oix njormh aqv. Hieh Zing nyei faatv mv lingh mingh se mv dauh dorn ninh cingx daaih baeng ninh nyei jorng-zinx daaih zorqv forng an jienv mangc ziangx mv dauh Hieh Zing naaiv yietc nzitv forng buonv mingh cunx jienv dauh Hieh Zing. Dauh Hieh Zing naaiv se daaih gunv zoux gunv muotc, gunv zoux gunv muotc, muotc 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 daaih nzaanx jienv mingh. Ziangh zuqc mv buatc haaix ndau nyei, liemh sei liemh haaix naaiv mv buatc, ziangh zuqc daic ziangh nyei. Naaic nzunc naaic se Hieh Zing nyei biauv yiem wuov jiex wuov mangc jienv ndongc haaix nyei nzueic mv baac Hieh Zing caux daic mingh aqv. Hieh Zing nyei biauv naaic daaih aengx nzaanx jienv mingh nyei, daaih mv buatc maaih biauv haaix ndau nyei cuotv yietc norm domh gemh maeng yiem jienv naaic hnangv. Naaic hitv naaic se dauh dorn nyei aa gorx yaac daaih aengx hitc cuotv aqv. Bauv lienh ndau wuov mingh corngx lomc nyei mienh naaic daaih yaac hitc cuotv naaic, nzoih nzengc daaih souv jienv naaic bye bye wuov. Mv dauh dorn nyei aa gorx naaiv yaac gox nzengc loh, mba'biei baeqc nzengc aqv. Dauh dorn nyei gorx naaic ninh yaac zieqv duqv ninh nyei dorn nyei, haiz ninh nyei dorn gorngv waac ninh hiuv nyei. Ninh gorngv, Dorn aac, meih daaih njoux aa gorx. Meih mv hiuv duqv aa gorx dongh haaix dauh? Aa gorx se dongh naaiv oc. Ninh nyei gorx naaic mangc mv buatc dauh dorn nyei. Naaic Hieh Zing zoux liuz, liuz mbuo nyei m'zing ih kaaix mbuov nzengc, liemh dauh dorn nyei gorx, liemh wuov deix bauv lienh ih kaaix ndau wuov buoqv corngx lomc nyei mienh naaic ih kaaix m'zing mbuov nzengc, mangc mv buatc haaix dauh. Dauh sieqv naaic ninh cingx daaih mbuox mv dauh dorn, heuc mv dauh dorn buov ga'ndiev koiv ndie naaic, zorqv ninh nyei da'buonx daaih dorh mingh naaic nzaatv nzaatv mv deix mienh nyei m'zing, mv deix mienh naaiv cingx daaih haih mangc duqv buatc jauv daaih nor. Dauh dorn naaic yaac gengh zien zoux gan jienv dauh sieqv nyei waac, buov koiv ndie daaih zorqv daaih nzaatv nzengc mv deix mienh nyei m'zing, mv deix mienh yaac haaix dauh yaac mangc duqv buatc jauv nzengc daaih. Dauh dorn naaiv ninh cingx daaih naaic gaax mv dauh sieqv, heuc mv dauh sieqv gan jienv ninh nzuonx ndiev ninh nyei biauv yiem aqv. Nzuonx mingh se longc ninh i hmuangv i dauh orn jaa weic mienh benx seix, longc zoux auv zoux nqox aqv nor. Yiem jienv naaic se zoux nyanc zoux hopv aqv nor. Ninh naaic gaax mv dauh sieqv tongx ix mv tongx ix nor. Dauh sieqv ninh hnamv hnamv ninh se gorngv, O, yietc gau ninh se mingh ndau gemh naaic mingh gaeqv biangh. Naaic dauh sieqv naaic daaih mbuo mienh hnangv, ninh se mv baac haih biomv haaix ndongc fun nor ninh yaac m'daaih ziangh ziangx haih biomv kuv muangx nyei. Ninh mingh nor gemh naaic gaeqv biangh aqv, yaac buangh zuqc naaic Hieh Zing. Hieh Zing zorqv ninh mingh zoux Hieh Zing nyei sieqv hnangv. Hieh Zing longc faatv zoux mv dauh sieqv muangx ninh hnangv, zoux mv dauh sieqv hngongx mingh haaix nyungc dauh Hieh Zing gorngv haaix naaiv, mv dauh sieqv yaac muangx haaix naaiv. Hieh Zing heuc mv dauh sieqv zoux haaix naaiv naaic, mv dauh sieqv yaac m'daaih zoux haaix naaiv aqv. Yiem naaic Hieh Zing daic mingh, mv dauh sieqv naaiv ninh zuqc aengx jangx fingx daaih. Ninh gorngv se ninh zungv laengz duqv, laengz zingh mv dauh dorn mborqv duqv Hieh Zing daic, zuqc njoux duqv mienh camv, zuqc aengx liemh ninh njoux duqv cuotv daaih. Ninh daaih yaac ziangh ziangx mv maaih gorx mv maaih maa, mv maaih muoz-doic. Hnangv naaic se mv dauh dorn mv nqemh nor, ninh yaac m'daaih gan mv dauh dorn mingh yiem nyei nor. Mv nzunc siangx naaiv se mv deix yietc kaaix mingh corngx lomc nyei mienh naaiv la'buo daaih, dauh dauh yaac laengz zingh mv dauh dorn haic nyei. Laengz zingh camv mv dauh dorn haic ov. Mv dauh dorn ninh gorngv se mv benx haaix nyungc. Mbuo nyei biauv yiem haaix ndau se gorqv-mienh nzuonx gorqv-mienh nyei biauv aqv oc. Gorngv baac se zuqc dauh zuqc dauh doix jienv hungx jienv la'buo nyei biauv nzuonx aqv. Mv dauh dorn naaiv ninh yaac dorh jienv ninh nyei aa gorx jauv jienv mv dauh sieqv nzuonx ndiev la'buo nyei biauv mingh buangh ninh nyei aa maa. Nzuonx mingh se ninh nyei aa gorx aa maa naaiv se buatc jaax se a'heiv haic aqv. Qam jienv jaax nyiemv yietc donx liuz se zouv lai hnaangx mbenc nyanc ndongc haaix nyei longx, nyanc orv ndongc haaix nyei longx liuz aeqv, nyanc baac lai hnaangx naaic ninh se mingh mbuox ndau laangz mienh loh, lorz ndau mienh gan ninh mbuo mangc hnoi hopv diuv. Mbetc zorng-jaax nyungc horngh nzoih daaih se yaac aengx mbetc diuv hopv aqv. Cingv mienh daaih hopv diuv ndongc haaix nyei camv. Dauh dorn naaic dauh jauv dauh sieqv se longc jienv jaax yiem naaic. La'buo yietc biauv mienh, aa gorx aa maa liemh jienv la'buo yietc biauv mienh daaih hmuangv doic horc horc nor nor nyei, njien-youh jienv daaih. Mv diuh gouv naaiv yaac aengx gorngv nzengc mbuoqc naaiv oc. Laengz zingh mbuo mienh muoz lomh nzoih tengx jienv muangx gouv oc. Mbuo mienh muoz jangx jienv zatv deix mbu'ndoqv bun yie mbuo oc. Laengz zingh camv. Mbuo dauh dauh yiem longx baengh orn.